Upat abalay iti napektaran iti alipugpug dito siyudad iti Bigan, kang ronaan iti barangay Pantay Daya, Bigan City. Dito takit upat iti balay anikat iti toktok na, ngaging gana takit madamada pay laeng asimsimpaen. Iti napalabas ka Sabado, agarup alas 3 iti malem, kiti tanga imatake iti may sang alipugpug, kang ronaan na ti Amyan Compound, barangay Pantay Daya, siyudad ti Bigan. Ati tanga nadanunan iti grupo iti preskor, gasimsimpayan palang dagiti bumalay, dagiti pagtainganda, nga naitayab iti toktok na. May sa ni Manang Irene, iti dadael iti pagtaingan na, aditan nga nakunana nga awan iti nagbambanagan iti balayda, ken alikamen, kang ronaan dagiti usarin dagiti anak na, asombrek iti pagadalan. Riyan pa din kahang kung may baga no, kasano jay style, jay reaction mi kada Jarmin ata. Siyempre, di nga narami da, kaya iyali kakakpalabas yan na ko, nagkikinep-kep ka mga latag ta solin. Kaya kinitak ano dati dondonor na gitan na ko. Ta siyempre, di may alatatamu nga panunutin yan Ta di ko na dagito yan, talaga nga, dagta nga narami din. Siyempre, iyali kakam, dagi adda nga biyag. Kasi latati pinamay ako na, iyali kakakpalagita anak ko. Dakkel may titiyaman ni Manang Irene, kenti ina ti siyudad ti Bigan, iti naited nga insikida at tulong kadakwada, kenti panagipatpatang iti preskor, ken ni Celerina Agkamaran, DSWD officer iti nasao nga siyudad, ket dagiti man iti nakunana, maipapan dagiti na biktima iti alipugpug. Ti plano apo ti Disaster Coordinating Council ti Bigan City, ngayon matunan ni Mayor Eva Mares Medina, ket of course apo inaldaw-aldaw po nga mikitain soda, ikan mi soda ti sagabasit nga taraonda, taamo tayo metapo nga gaputa dito nga nangyari kanya, dakit handamit makatrabaho. So nga no handa makatrabaho, of course, awon metikanin da niya. So nga may mitikan ni soda, kaya as part of rehabilitation plan, the city government para kanyada, ada po dito emergency shelter assistance, may tekto kanyada. So ada kami tata dito, umay estimaten no niya dagiti materials nga masapul da. Actually adumit ket dagiti na salvage da, pero still ado pala ang apo ti kurang na. So nga the city government agresponde man deto yen ta amumi apo nga kasapulan daon na deto. Kalaksidan nga maikan iti tulong dagiti agnay iti Pantay Daya, ket maikan paymet iti tulong dagiti biktima met iti Buhawi iti barangay Ayusan Norte, ket addan met iti 7 nga nasalapon iti alipugpug. Iti pinakarana iti preskor igiti empleyado iti City Hall, ket itadamet kay impanamnama iti tulong iti kabiitan na panawen. Manipod garo iti Pantay Daya, Bigan City, para ti preskor Ryan Pardo.